Hello, good morning guys. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Ajikali toh video banabole time bi napai na, etu para video bi nabanai na bishi deri hoise. Aji bishi din piche log pa ase, apni khan sob manu bhal ase koina hope kuri ase. To aji tu ekta banabo thaka la tu, moi lasti la bike duita ase. To tai ekbar bisar dibo para na. Etu karne moi ekta video banai di ase. To ekta eni short video banala ase. To apni khan ekta tu V4 ase, aro ekta tu, etu V4 tu Chumukedima te ase. Aro ekta tu hoile tu FZ, etu tu Kohima Jail Colony te ase. To apni khan dikhi pa ase photo khan te. To apni khan sai lebi ekbar photo, video tu na. Etu CCTV la footage la video tu. Ha? Bahar te nohoi. Ni walking style khan sai, walking style khan sai. Aro shirt dikhi ase na ekta, badam na laga tu. Walking style kina na dikhi. Te ala ase to etu. To ko display khan bi sob on ase sai na. Juta chola bike chola ase na? Juta chola bike chola ase. Light to aro on hoi jaise. Pat buji jaise. Hoodie lagai na ase, juta na chappal ase? Chappal ase. Chappal. Ma nijor la saman nohoi na, nijor aru kila mon paribo na. Iki pati hobo pare etu. Bacha saman aishile tat gari te buhi na pura pare. Nai, start nai. To guys, apni khan tu etu video tu, video footage khan tu apni khan CCTV la footage khan tu apni khan sob dikhiche. To koa nishina Kohima te ekta aro Kohima la tu ekta aro Dimapur Chumukedima te ekta ase. To V4 ase, V4 tu Sunday din te ase. Aro ena kurna FZ tu hoile tu ja kali sam phane harise. To etu para apni khan morom para ekbar dikhiche koile tu khobor kuribi morom para. Aro yate eni kunba manu najani na cholai thakishe koile tu chor la saman ase koina najani na cholai thakile tu morom para apni khan moi contact number dia la tate ekbar call kurina apni khan mohan ke contact kuribo paribo morom para na. Ena kurna bajar para etu bisara para manu khan ke bi mohan olop award tu dibo ena koina ase. To etu para apni khan morom para ekbar paise koile tu etu na apni khan la help lagi ase, etu karne moi video bana ase. To morom para apni khan ami request kurina apni khan ke request kuri ase. To morom para apni khan sa la ekla nohoi na apni morom para dikhi paise koile tu Dimapur Kohima te dikhi paise koile etu duita la bike la apni khan dikhi koile tu morom para etu number dia thaka la tate call kuri dibi aro ena kurna apni khan ke award dibo mohan na. To morom para apni khan by chance para etu dikha dikhi paise koile tu apni khan morom para contact kuri dibi koina apni khan sob ke janai di ase. To koa nishina apni khan la modot bi lagi para mohan video bana ase, apni khan la modot rukhi rakhibo. To ena kurna aji la video tu iman te end kuribo aro please like and subscribe aro share kuribi. To guys. Age para moi apni ke bisari ase, apni yate ki misa misi video banai na buhi ase, ha, bacha sabi.